Yolların Sesi Seger sunar. Merhabalar değerli Bursaspor YouTube kanalı aboneleri. Röportajlarımız devam ediyor. Takımımızın golcü isimlerinden Cafra Sako ile birlikteyiz. Bize tercümede Kaan Özensoy yardımcı olacak. Cafra hoş geldin. Bienvenue. Merci beaucoup, c'est gentil. Je suis content d'être invité, c'est gentil, merci. Beni davet ettiğiniz için mutluyum. Teşekkür ederim. Çok nazik bir Biz de kendisini burada görmekten çok On est mutluyuz. très content de te voir ici. Moi aussi, je suis content d'être là, d'autant plus que ça fait longtemps, alors ça fait plaisir. Ben de mutluyum. Bir de özellikle çok uzun süre oldu, o yüzden mutluyum tekrar burada olmaktan. Evet. Umuyoruz ikinci yarıya iyi başlayacağız. J'espère qu'on va bien commencer la deuxième partie de la saison. Takımımızın ilk yarıdaki performansını nasıl değerlendirdin? Comment tu vois le rendement de l'équipe à la première partie de la saison? Je pense qu'on a bien bossé. Après, c'est juste qu'il y a des matchs où on a dû perdre des points sur des détails. Après, je pense que sur la deuxième partie de saison, on va être beaucoup plus concentré pour ça. İyi çalıştığımızı düşünüyorum ama bazı maçlarda detaylar yüzünden puanlar kaybettik. İkinci yarının çok daha iyi geçeceğine inanıyorum. Evet. Kendisi sezona çok iyi başladı Tu aslında. as très bien commencé la saison en fait. Bir Beşiktaş maçında gol attı. Tu as marqué contre Beşiktaş. Çok önemli bir C'était maçtı. un match très Sonrasında important pour le club. gollerine devam etti ama Après, tu as continué avec yardımcı des buts, video yardımcı hakem mais à sistemine cause du VAR, takıldı. Bundan çok ils ont été müzdarip annulés. olduğunu Tu as été biliyoruz. victime. Neler söylemek ister? Et qu'est-ce que tu peux dire sur cela aussi? Non, je peux dire que c'est la vérité et que j'ai bien comment commencé. Et après, d'autant plus que j'ai marqué après qu'il y a VAR qui dit toujours qu'il n'y a pas but. Ça m'a déstabilisé un peu, c'est vrai. Mais c'est à moi aujourd'hui de continuer à bosser et de faire en sorte que 2019 soit meilleur que 2018. Evet, dediklerinizin hepsi doğru. Biraz da VAR'ın etkisi olduğu üzerinde benim de dengemi bozdu. Şu anda da 2019'un 2018'den daha iyi olması için çalışmaya devam ediyoruz. Evet. Nasıl gördü ligi? Yani ikinci yarıda bu ligde Cafra Sako kaç gol atar? Kendi potansiyelini en iyi o biliyor. Comment tu as trouvé la ligue? Combien de buts tu penses que tu peux marquer? Parce que toi, tu connais ton potentiel. Oui, honnêtement, je suis content et même je peux dire que je suis content même d'être là, de jouer pour ça avec des mecs géniaux. Après, aujourd'hui, je pense que c'est un très très bon ligue et aujourd'hui, ça se voit avec tellement de bons joueurs qui viennent ici. Je pense que moi, j'ai mon idée de combien de buts je vais marquer et après, à partir du moment où j'ai ça, mais là, ma blessure là m'a très très fait du mal et aujourd'hui, je sens encore un peu de déstabilisation par rapport à mon pied droit, mais ça ne m'empêchera pas au moins d'atteindre mes objectifs à la fin de la saison. Tabii ki burada olmaktan gerçekten mutluyum. Bursaspor için oynamaktan çok mutluyum çünkü harika insanlar var burada. Buranın da iyi bir lig olduğu aşikar çünkü kaliteli oyuncular var, kaliteli takımlar var. Kafamda bir sayı vardı ligin başında ama sakatlığım nedeniyle bunda geri gittim. Sağ ayağım hala yeterince stabil değil ama çalışarak iyi bir yere geleceğimi düşünüyorum. Evet, sakatlandığı anda çok mutsuz olduğunu gördük biz. On a vu que Neler hissetti? Çok t'étais şeyler très vermek triste istediğini quand tu t'es fait görüyoruz blesser. çünkü. On voit que tu veux donner quelque chose. Oui, c'est sûr, je suis toujours triste même. Après, d'autant plus que je regarde mes coéquipiers jouer à la télé et en pensant que je peux donner un peu plus. Et aujourd'hui, tout ce que je regrette, ça fait partie aussi. Je suis venu à Bursa pour jouer, pour montrer aux fans aussi que je peux apporter quelque chose de meilleur. Et j'espère vraiment que je vais bien finir la saison et pourquoi pas après, si Dieu le veut, rester ici ou bien faire d'autres choses. Mais aujourd'hui, le plus important pour moi, c'est de bien finir la saison et d'aider mon équipe à finir le plus haut possible. Tabii ki bununla ilgili hala üzgünüm. Televizyonda arkadaşlarımı izleyip onlara yardım edememek beni hala üzüyor. Çünkü bu Bursaspor'a bir şeyler yapmaya, bir şeyler katmaya geldim. Burada taraftarlara neler yapacağımı göstermek için geldim. Umarım Tanrı isterse takımla devam edebilirim. Ama onun haricinde de şu anda ikinci yarıya odaklanmış durumdayım. Evet. Ben şunu da merak ediyorum. Herkes bu değerlendirmeyi, bu fikri kafasında bir düşünüyor. Sakatlanmasaydı Sako, Bursaspor'un artı şu kadar puanı olurdu. Artı 5 olurdu, artı 6 olurdu gibi fikirleri var. Kendisinin bununla ilgili bir düşüncesi var mı? Est-ce que tu penses à ça? Si
Oui, honnêtement, et pour être honnête, même s'il ne faut pas avoir la grosse tête, moi aussi, je pense que si j'étais bien physiquement et avec Boursa, si j'étais pas blessé et qu'on allait finir beaucoup plus haut, c'est ce que je pense. Après, aujourd'hui, il y a aussi d'autres joueurs comme Oumoud qui est bien en train de faire le travail aussi, et je suis content. Mais aujourd'hui, le plus important pour moi, et même si cette année, je finis bien une saison, j'aimerais bien rester ici une année, jouer pleinement une saison et pour montrer aussi aux fans que la confiance qu'ils ont en moi, de leur rendre ça. Et c'est tout ce que je souhaite en tout cas. Tabii ki ben de bunu düşünüyorum. Tabii kibirli olmak da istemiyorum ama eğer sakatlanmasaydım daha yüksekte bitireceğimizi düşünüyorum. Tabii ki Umut gibi bir forvet var. O da işini çok iyi yaptı. Ama bir tam sezon geçirip taraftarlara tam olarak neler yapabileceğimi göstermek isterdim. Evet. İlk yarıda güzel goller de oldu. Aslında kendisinin vara takılan güzel golleri de oldu. Ama şöyle bir baktığında ilk yarıda takımımızın attığı en güzel gol hangisiydi? Quel était le plus beau but qu'on a marqué cette saison? Le plus beau but qu'on a marqué Après, moi je dirais le plus important. Après, ça dépend du plus beau. Moi je dirais le plus important, c'est le premier but que j'ai mis contre Beşiktaş. C'est le plus important. Alors pour moi, toujours le plus important, c'est le plus beau. En güzeli hangisi fazla söyleyemeyeceğim ama en önemlisini söylemek istiyorum. Benim Beşiktaş'a attığım, ilk golüm olan Beşiktaş'a attığım golü söylemek istiyorum. Ve benim için de en önemli olan gol her zaman en güzel goldür. Evet. En güzel gol en önemli olandır. Le plus beau but, c'est lui qui est plus important. Pour moi, ouais, c'est ça. Evet, taraftarlarımız kendisini çok seviyor. Hangi antrenman canlı yayınında açsak Sako nerede? Sako'yu gösterin bize. Sako'yu gösterin diye. Direct, ils disent montre-nous Sako, montre-nous Sako. Bunu biliyor mu? Bunun farkında mı? Est-ce que tu connais, est-ce que tu reconnais le fait que... Oui, c'est pour ça que je me sens un peu mal de ne pas être présent sur le terrain, de ne pas jouer, de ne pas aider, de ne pas montrer aux fans que j'ai plus envie de mouiller le maillot. Et c'est pour ça, quand j'étais blessé, j'étais un peu focus en dehors du foot. Mais aujourd'hui, je vois que je reviens petit à petit et que mon pied, même si ce n'est pas guéri à 100%, j'ai vu avec le docteur, parce que j'ai du mal à tirer avec mon pied droit, je joue que du pied gauche, mais je vais être là sur le terrain et à continuer à leur faire vivre ça. Et cette année 2019, je vais tout donner, ça c'est sûr. Evet, bunun farkındayım. Zaten bu yüzden sahada olamamaktan, sahada arkadaşlarıma yardımcı olamamaktan, bu yüzden rahatsızım, bu yüzden üzgünüm. Ama 2019'da geriye dönmeyi düşünüyorum. Şu anda da sağ ayağım tam olarak %100'ünde değil. Doktorlarla da bunu sürekli görüşüyoruz, bunu sürekli kontrol altında tutuyoruz. Ama geriye dönüp onlara tekrar bu güvenin karşılığını vermeyi, onlara tekrar bu hisleri yaşatmayı istiyorum tabii ki. Evet, tabii Fenerbahçe maçıyla başlayacağız. İç sahada Fenerbahçe maçı. İlk oynadığı maç Beşiktaş maçıydı ve o maçta gol attı. Önemli bir maçtı. Şimdi bu maçta forma şansı bulabilirse hedefi nedir? Gol özlemi var mutlaka. Bir golcüye sorulacak bir soru değil bu tabii ki. Bien sûr que tu... Comme je l'ai toujours dit, 2019, je ne ferai pas de cadeau. En 2018, j'étais venu en tant qu'observateur un peu. Mais là, en 2019, je sais que tout le monde m'attend. Et maintenant, je vais bosser et commencer contre Fenerbahçe. Je ne sais pas si je vais commencer ou jouer 15 minutes, comme je viens de blessure. Mais quand je vais rentrer sur le terrain, je vais montrer aussi aux fans que je suis présent. Tabii ki 2019'da hiçbir şeyi şansa bırakmak istemiyorum. 2018'de buraya geldim, bir gözlemleme zamanım oldu ortamı. Ama bilmiyorum çünkü sakatlıktan dönmüş olacağım. 15 dakika oynar mıyım veya oynar mıyım maçta ondan da emin değilim. Ama sahada olursam da taraftarlara bir şeyler göstermek istiyorum. Evet, tabii geldiğinden beri 5 aylık bir süre geçti galiba Kaan, Ça fait 5 mois depuis que tu es arrivé, si je me trompe pas. İlk geldiğinde mutlaka bir fikri vardı. Le premier moment que tu es arrivé, tu avais une idée, tu avais une impression. Neler hissediyor? Comment est-ce que ça a changé tes impressions sur la Turquie et sur Bursa, sur le supporter? Non, moi j'aime bien le championnat turc. Ça se voit que les fans ils vivent le football ici. Ça me rappelle un peu l'Angleterre. Les fans ils sont toujours derrière leurs équipes quoi qu'il arrive. Et ça motive aussi les joueurs à se donner un peu plus. Et mon impression
a beaucoup plus pris de la valeur depuis que je suis là. Parce qu'avant de venir, je ne pensais pas que la Turquie était comme ça. Et aujourd'hui, ça me donne envie, moi, de rester en Turquie et de continuer à jouer dans ce championnat. Türkiye Ligi'ni oldukça seviyorum. Buradaki taraftarlar futbol için yaşıyorlar. Bu bana biraz İngiltere'yi anımsatıyor. Buraya geldikten beri izlenimim hep daha olumluya gitti. Çünkü Türkiye'nin bu kadar iyi bir ortam olacağını düşünmemiştim. Ve bütün bu izlenimler de bana oynamak için daha fazla istek veriyor. Evet, tabii burada ben bir şey sormak Je istiyorum. vais demander une chose ici. Kaan Özensoy'la çalışmak nasıl bir şey? Et comment ça sent de travailler avec Kaan, le traducteur? Non, Khan, c'est un bon mec. Et moi, je me dis même que c'est un Africain maintenant. Il est comme nous. Après, il nous a bien accueillis depuis qu'on est là. Il fait bien son boulot et nous, on est contents pour lui aussi. Kaan iyi bir insan. Hatta şu anda diyorum ki o da bir Afrikalı, o da bizden birisi. Bizi geldiğimizden beri iyi karşıladı. Onunla çalışmak güzel bir his. Bunu çevirmek de sana nasip oldu. Teşekkür ederim kendisine. Je te remercie parce que c'était une chance pour toi de traduire cette phrase. Ah, Imagine. ok. It's very Peki, important. gerçekten Sako'nun bu takıma çok bir şeyler katabileceğini düşünüyoruz biz. On pense Çok que tu peux fazlasını verebileceğini apporter biliyoruz. beaucoup de Umuyoruz choses à ikinci cette yarı équipe. onun On için iyi espère geçer. que la deuxième partie, ça te passe Ve bien. hedeflerine ulaşabilir. J'espère Şahsi que tu hedeflerine, atteins tes Bursaspor'la olan objectifs, tes hedeflerine objectifs ulaşabilir. Sahada görmek individuels et pour istiyoruz le onu. Bursa Sport. O On veut te atletik, voir sur le terrain. savunma arkasına yaptığı koşular, isabetli Tes şutlarıyla courses görmek istiyoruz. derrière de la défense, les Ve ona tirs gerçekten précis. inanıyoruz. Et Bütün taraftarlarımız on da a beaucoup inanıyor. de foi. Umuyoruz ikinci yarı daha iyi Entendre le olur. sporteur. Bir şeyler, başka bir şey söylemek ister mi Est-ce que tu kendisi? peux dire quelque chose en plus? Non, moi je vous remercie tous, que ce soit les journalistes ou les fans, ou les présidents ou le club, de la confiance aussi que vous avez en moi. Et aujourd'hui, c'est ça qui me fait le plus mal quand je suis blessé sur un terrain de ne pas pouvoir aider. Mais moi aussi, je vais tout donner pour vous donner raison et pour que la confiance que vous avez en moi, que ça continue à se voir. Herkese teşekkür etmek istiyorum. Medya mensuplarına, başkana, sizlere, bütün çalışanlara. Ve bugün beni en çok üzen şey de bu oldu. Takıma yardımcı olamamak oldu. Önümüzdeki sene en iyisini vermek için elimden geleni yapacağım. Evet. Ben bir şey rica edeceğim. Biraz Türkçe mutlaka Je vais söyletebiliriz bana. demander quelque chose. Peut-être tu peux parler un peu de turc. Kanalımıza abone olmayı unutmayın der mi? Est-ce que tu peux dire kanalımıza abone olmayı unutmayın? Comment? Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ok, tu vas le dire petit à petit, ok? Ouais. Kanalımıza, Kameraya bakarak. tu peux regarder vers la caméra aussi. Vas-y, dis-le. Kanalımıza Kanalımıza abone abonné olmayı olmayı unutmayın. unutmayın. Bir daha kendi söyleyebilir. Tu peux répéter ça? Ça va être dur de répéter en une fois, mais si tu le dis. Ah, ok. Kanalımıza Kanalımıza abone abonné olmayı olmayı unutmayın. unutmayın. Süper oldu. C'était super. Thank you bro. Thank you, bro. Teşekkürler. Merci. Have a good day. Thank you. Yolların Sesi Seger sundu.